Twongeye kubasuhuza hano mukurikira Flash Top TV nk'ibisanzwe. Tugiye kurebera hamwe impamvu u Rwanda rwakiriye irushanwa ry'isi mu magare rizwi nka UC. Iri rushanwa rirakomeye kuko u Rwanda rwahigitse Maroc kugira ngo rube rwakakira iri rushanwa. Igihe tugiye kubana ndi Flash nk'ibisanzwe, iyi ni Flash Top TV. Ubundi impamvu u Rwanda rwatoranyijwe, impamvu ya mbere ni geography yihariye y'u Rwanda. Rufite imisozi ihanamye ikwiranye n'imikino ikomeye y'amagare. Icya kabiri ni umutekano n'ubwitabire. U Rwanda rufite izina ryo kuba igihugu gitekanye muri Afurika, rufite ubushobozi bwo kwakira abantu ibihumbi kandi bafite umutekano wihagije usesuye ku byo bakora, aho kurara n'aho kunyura n'aho gukora imirimo yabo ya buri munsi. Abo bose baba baturutse hirya no hino ku isi. Icya gatatu ni imiterere y'imikino isanzwe. Tour du Rwanda yabaye imwe mu mikino cyangwa mu marushanwa akunzwe kandi akomeye muri Afurika ndetse no ku isi. Ibi byerekanye ko igihugu cy'u Rwanda gifite ubushobozi bwo kwakira andi marushanwa yose ku rwego yaba akomeyeho. Ku mwanya wa kane, impamvu yatumye u Rwanda rwakira iyi shampiyona y'isi mu magare ni politiki y'igihugu. Byose burya bigenwa na politiki. Leta y'u Rwanda yashyize imbere siporo nk'igikoresho cyo guteza imbere ubukerarugendo no guhuza abaturage. Ibi bikaba byarabaye imbarutso ya UC yo guhitamo Kigali nk'ahantu hazabera iyi shampiyona y'isi mu magare. Reka duse gato nk'abasubira inyuma, duhere mu mateka y'igihugu cyacu, turebe uburyo cyiyubatse kugira ngo kibe cyakakira iri rushanwa ry'amagare. Njyewe ukomeje kumva ni Flash, iyi ni Flash Top TV. Duhereye gato imbere cyane, u Rwanda igihugu gito cy'imisozi igihumbi cyagiye cyubaka amateka yihariye mu mukino w'amagare kuva kera cyane nyuma ya Jenoside ho gatoya. Kuva ku baturage bakoresha igare nk'ubwikorezi bwa buri munsi kugeza mu bakinnyi bakomeye ku rwego rw'isi, amagare yabaye igikoresho cy'ubuzima n'icyizere mu Rwanda. Nyuma ya Jenoside, inkuru y'umukino w'amagare waje nk'igikoresho cyo gufasha urubyiruko kwiyubaka, gukura abantu mu bwigunge. Mu mwaka wa 2007, intego yo kuzamura impano no gufasha abanyarwanda kwerekana ubushobozi bafite mu mikino itandukanye harimo n'uw'amagare. Uwitwa Adrien Niyonshuti yabaye umwe mu bakinnyi ba mbere bagaragaye ku rwego mpuzamahanga kugeza no mu mikino Olympique y'i London mu Bwongereza. Ushaka kumenya ubuzima bwa Adrien Niyonshuti, wandike muri comment nawe tuzamuvugaho birambuye. Reka turebe ku iterambere u Rwanda rufite mu mikino y'amagare. Icyitwa Ferwasi Federation Rwanda de Cyclism yashyizwemo imbaraga guteza imbere umukino ifatanyije na UC Cyclist. Iyi niyo yateguye iyi shampiyona y'isi mu magare. Mu mwaka wa 2016, UC yashinze icyitwa Regional Development Center i Musanze, ihindura u Rwanda icyiciro cy'amahugurwa y'abakinnyi n'abatoza bo muri Afurika. Ubushobozi bw'imihanda, imisozi, elevation, ibihe by'ikirere
byatumye bigira agaciro mu myitozo ikomeye. Reka turebe inyungu bizabyarira u Rwanda ruba rwarakiriye iri rushanwa. Duhereye mu bukungu, bizaza biteze imbere ubukerarugendo, amahoteli, ubwikorezi n'ubucuruzi. Naho muri siporo bizafasha abakinnyi b'Abanyarwanda kubona urubuga rwo guhangana n'abanyamahanga bakomeye cyane ku isi. Mu isura y'igihugu, kuba igihugu cya mbere muri Afurika cyakiriye UC Road World Championship bigaragaza isura nshya y'u Rwanda nk'icyiciro cya siporo mpuzamahanga. Amateka byanditse n'ibigwi ku Rwanda. Mu mwaka wa 2025, ubu ngubu amaso y'isi yose ari mu Rwanda mu cyitwa UC Road Championship. Iyi izandika amateka atari ay'u Rwanda gusa, ahubwo y'umugabane wa Afurika wose. Ni urugendo rwerekana ko igihugu gito cy'imisozi gishobora kuba ku isonga ry'isi mu mukino w'amagare. Reka hato tuvuge ku mujinya w'ibihugu by'ibituranyi. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kubw'umujinya n'inyungu u Rwanda ruzakuramo, byarangiye ikuyemo abakinnyi bayo. Ibyo u Rwanda kubera rukomeje gutera imbere, ibihugu by'ibituranyi ntabwo birureba neza. Ndagushimiye ko wakurikiriye iki kiganiro. Yumvaga ndi Furaji, ini Furaji Top TV nk'ibisanzwe. Dukomeze kujya tubana umunsi ku munsi. Imana ibarinde. Ciao ciao.